Ndikukhulupirira kuti mukumvesera mwachidwi bwino kwambiri pa nkhani zimene zikuchitika, nkhani zokhuza ndi pop young. Funso ndikumati kodi Kelvin Sulungwe komanso oyimba wake pop young adayambana chani ndi soja Lucius Banda? Kodi zokambakamba zonsezi kapena kuti zimene Kelvin Sulungwe akukamba nkhani zokhuza ndi soja Lucius Banda panali nkhani ina ndikali imene idali kumtima kwa Kelvin Sulungwe? Nanga kodi Amalawi pa makomenti amene akuonesawa adali kali ndi uthenga kwa soja Lucius Banda? Ikamatha video iyi mukhala mutayankhidwa mafunso onsewa. Bwanji tiyambe motere. A 265 Entertainment adatulusa posti imene ankachita komenti nkhani zokhuza ndi pop young imene idali nkhani yokhuza ndi ma booking fee. Mtengo wa ma booking fee unali motere: kwa onse amene akufuna kumuyitana mwanayo pa misonkhano ya ndale komanso zochitika zonse zachipani, mtengo wawo ndi 3 miliyoni kwacha. Zochitika zonse za mboma komanso zokhuza ndi akuluakulu aboma, mtengo wake ndi 1.2 miliyoni kwacha. Izizo ndikuphatikizapo mabungwe amene si aboma. Zochitika zonse za private zonse mtengo wake ndi 800,000 kwacha. Zochitika zonse za maukwati komanso kuti akayembe m'makoleji ndi m'mayunivesiti mosiyanasiyana, mtengo wake ndi 600,000 kwacha. Koma zonse zokhuza ndi zachifundo, ma birthday komanso kutolera ndrama ku church, mtengo wake ndi wokhalira za ma terms and condition. Atatero a 265 Entertainment, Lucius Banda adachita comment mawu kuti tonse tidakaphunzira ndithu. Ndinkaona ngati oyimba mitengo yawo simeneka kuyikidwa pa mbalambanda ngati mitengo ya zakudya ku restaurant. Komabe ndikuganiza kuti zonsezi zimeneka kukhala muzokambirana pakati pa a management komanso amene akukonza zochitika za nthawi imeneyo. Kelvin Sulungwe adachita react komanso adachita reply mwakuti masiku obisa mitengo ngati thumba la chamba anapita bwana soja. Adalankhula zambiri koma opening sentence yake inali motere: pamene anthu ochuluka adali kuchita react kuphatikizapo oyimba ndi anthu onse osiyanasiyana, Kelvin Sulungwe adalankhulapo pa zimene zidawapangisa kuti abwerese mitengo pa mbalambanda. Mwachidule adalankhulapo kuti mtengo wawo wa 3 miliyoni kwacha ndi mwachidule kukana nsalu yakulu ndi kuviyika pongoyankhula kuti sakufuna kuti wawoyi azichita nawo zandale, polingalira kuti oyimba ambiri akalowa zandale akakhala kuti amba kuyitanidwa ku misonkhano ya ndale amathera pomwepo. Koma adalankhulabe kulankhula kuti sakuchita regret kuti ayika mitengo yawo pa mbalambanda. Iwo adavomereza kuti akhonza kunyozedwa, zambiri zikhonza kuchitika, komabe sakudandaula. Koma mwina mukhonzabe kumazifunsa kuti ndi chifukwa chani, chifukwa chenicheni chimene Kelvin Sulungwe ndi soja Lucius Banda adachitana reply munjira yotere. Okay, chabwino, nkhani inabwera pa public ndipo idali long post imene idachitidwa post pa 21 July mchaka cha 2023. Nkhaniyo idafotokoza mosiyanasiyana kwambiri. Mwachidule ndingochita summarize, adachita criticize soja Lucius Banda pokhomerera ma artist aku Malawi amene amakhala ndi mtima wokuti chabwino basi ndingovomera mtengo omwewo popeza kuti ndikhala ndikuonedwa ndi anthu osiyanasiyana. Anthu ambiri amavomereza mtengo wa ku Sunday Festival wa 200,000 kwacha, pamene nthawi zambiri activity yofana ndiyo moyo oyimba akunja amapasidwa mamiliyoni ochuluka kwambiri. Adalemba posti mawu kuti bwanawo afotokoza momveka bwino ndithu mmene iwo akuonera pa nkhani mogwirisira ntchito experience ngati munthu woyimba komanso wa business ya music kuyambira pazana. Tonse timaziwa kuti iwowa ndi nkhala kale pa nkhani ya music and usually opinion yawo imapangidwa treat ngati fact and closure, something we do not have a problem with. Koma funso ndikumati kodi chimene chimachitika ndi chani kuti pa nkhani zokhuza ndi music, pa nkhani yokhuza ndi oyimba ayitanidwe ku event ya distance ya venue kuchokera pa nthawi, kuchokera kumene oyimba amakhala, komanso zinthu ngati nature ya function
date ya showyo ndi siku limene booking yachitika zatalikirana motani, showyo ikachitika ma hours angati, komanso nthawi imene showyo ikachitike ndi nthawi iti. Koma mwinafunso ndikumati chenicheni chimene chidachitika ndi chani? Ngati simunachite subscribe, please chitani subscribe. Last time Soja akupanga event kumangochi, adapeza management ya Pop Young ndi kwauza kuti akaimbe nawo kumangochi pa mtengo wa 200,000 kwacha. Imeneyi idali yokuti is either take it or leave it, idali pa condition yokuti take it or leave it. Soja sakuyenjezera ndalama ina iliyonse pa oimbayo ngati sakufuna asiye. Ndipo management yawo ya Pop Young amene imachitidwa manage ndi Kelvin Sulungwe adachita decline. Iwo adayesesa kufotokoza nkhani zokhuza ndi transport zikhala motani, komanso zakudya, komanso kuphatikiza popo akwenika achoke kumpoto ndi DJ wake kuti apaka akafika kumene kuku kumangochi akapeze malo ogona ndi chakudya, akaimbe kena kwabwerereso kwawo. Zonsezi pa mtengo wa 200,000 kwacha. Komano tu zonsezi zimene zidachitikira ndizokuti onsewa sadagwirizane pa mtengo. At the end adapezeka kuti anakana. Izi ndi chifukwa chake, ichichi ndi chifukwa chake chenicheni chimene Kelvin Sulungwe atabwera poyera ndi mitengo yakhuza ndi oimba wake Pop Young. Soja Lucius Banda wabwera poyera ndi kukaniratu. Ndikhulupirira kuti Soja Lucius Banda anali ndi maganizo okuti ofuna kuchita block, ndiye kuti post ya Pop Young sikadachuka pamene anakhala kuti Kelvin Sulungwe sanabwere ndi chilungamo ichichi pa mbalambanda. Definitely anthu ochuluka sakanaziwa chimene chikanachitika. Anthutu ambiri akuyankhula kuti Soja Lucius Banda amakhomerera kwambiri ma artist aku Malawi amene pa Sunday Music Festival komanso ku Lake of Stars oimba aku Malawi amalandira ndalama zonyenyeka pamene oimba akunja amalandira ndalama zochuluka. Oimba ambiri aku Malawi amangovomera kwambiri mtengo polingalira kuti ikhala exposure, komanso polingalira kuti amene akuyankhula ndi munthu wankulu tikamukanira sizichita bwino. Adaperekapo zisanso zambiri zokhuza ndi Soja Lucius Banda kuti amangokonda kuwagwirisa ntchito oimba, komano salingalira kwambiri zokuti oimbawo umoyo wawo ukhala otani. Ngati mukugwirizana ndi maganizo a Kelvin Sulungwe kuti wachita bwino pobweresa poyera nkhaza komanso kusachitidwa treat bwino kwa oimba ku Malawi, guys bwanji mutachita like. Oimba ngati Gwamba adabwera pa Twitter ndi kuzayankhulapo kuti poyang'ana nature yokhuza ndi nyimbo ku Malawi komanso potengera ndi zinthu zimene zimachitika nkhani zokhuza kujambula nyimbo, mtengo wa 600,000 kwacha ku nkhani yokaimba ku ma university komanso ku ma event okhuza ndi aku college ndi mtengo wa fair kwambiri. Anthu ochuluka amuyamikira kwambiri Kelvin Sulungwe pobwera pa mbalambanda, ndipo ndikhulupirira kuti oimba ambiri atengerapo phunziro mpo ma management ambiri asiguka m'maso posafuna kupanga malonda amphaka, posafuna kupanga malonda ochita kubisa ngati matumba achamba. Oimba ambiri akhala ndi mtengo wokuti ayambaso kudula. Izikhazi za take it or leave it. This is Sam Mavita and this is more than just entertainment. Chitani subscribe ngati video hii mwaikonda. Zikomo. Ayamba mwaganizapo kuti oimba ndalama amazitenga kuti, popeza palibe amagula matepi masiku alero, komanso si ambiri amene amagula ma CD olo ma DVD awo omwe amagulisa, chifukwa masiku ano kuli ma flash disk, kuli ma memory card, kuli ma disk omwe ongobena. Koma oimba kodi kwenikweni phindulo limene amalipeza ku nyimbo ndilotani?